ADCs constitutions wui Sixth Schedule li zangkhavai TNL na demand sāhaira. Chi mamayāakha ADC elections mamayāmara jihaira. Work proposal mikasangli SDO wui recommendations letter ngaso phalungra da Ukhrul DC na chishat haira. Leikhayang athor, aja Tangkhul Express TV pao Ringaphui Ningshen ina pāmida lei. Paobing meisaina nganāngarumsa. Indo-Myanmar leiret ngavei kapin zangda yaruili sāzada khalei maram ngatateidawui vang Tangkhul Naga Longna Manipur Governor li memorandum misangluishit haira. Tarik 11 thang mikasang chithi chili ajakum kharam tarik 6 eina 19 thang misang kahai memorandum li kashurna. Governor li mikahai memorandum chili TNL na kahāng, border fencing hi state sorkarna public governance shoikahai chi justify sākhavai kasāna. Shokda khalei hi Naganaobing ngakaida leingasak khavai kasāna kaji hāngda colonial asak avat eina Naga homeland li leiret ngavei kapin kasā chi Naganaobingna mamayālākmara kaji hānghaira. Humanity ninghai kala mashun sāmida Naga homeland li border fencing kharā chi thakta ngasām khavai TNL na demand sāhaira. Memorandum chili delimitations wui maramla hānga. Ainwui athishurda delimitations hi demography kala topography athishurda leiranna. Kha leida khalei delimitation structure chi democratic constitutional law li mangasun thura da Longri china hānghaira. Tribal MLA 19na terrain saklāk kahai lam 1150 square kilometer li khayangna. Lakhavak tampak shong 50 square kilometer shikawui vang MLA 40 kāda lei kaji TNL na hānga. Hili democratic constitution li ngasunda legislatures 60wuili tribal shares 35li masuitāpaiki kajina. Naganaobingwui 2% Chin Kukis wui 13% da Longri china hānga. Memorandum chili ADC elections masālala leida khalei maramlila hānga. Leida khalei ADC elections wui eina zingkum akhawui lungli Constitutions of India wui Sixth Schedule li zangra kaji tharan manga ithumna ADC elections welcome sāra da TNL na hānghaira. TNL na demand sāda khalei hi mangathimara, leida khalei ADC hi Sixth Schedule li zangra kaji commit masāakha ADC elections reject sāhaora da TNL na hānghaira. Manipur kaphung eina tampakwui budget li bifurcations leida khalei pohaira. Kaphung eina tampakwui budget katateida bifurcations wui vang presidential order leida khalei kaji hāngda chithakta implement sākhavai Longri china pohaira. Ukhrul District wui work proposal mikasangli SDO maningakha BDOs wui recommendations letter ngaso phalungra jihaira. Deputy Commissioners Ashish Das na tarik 11 thang Ukhrul District wui ruichumnao saikorali hithāda kachishat sāya kaja, Manipur Sorkar Administrative Head of the Departments wui mayākhami recommendations ningkachāng work proposal mikasang saikorali concerned SDO, BDOs wui recommendations letter ngaso phalungra. Kala chili relevant supporting documents saikora zang phalungra. Concerned headman wui eina darkar kasā supporting documents, no objection certificate kala land donation certificate mazangla mikasang proposal chi marang kachāng hiwui tarik 14wui eina makhuisangmara jihaira. Ukhrul District Administration na Dachkwa campaign kasā Worshim Campus kathumli vāshung haira. Dachkwa Campus Awareness Program chi achahon thang Pettigrew College, Saint Joseph College kala Ukhrul Higher Secondary School li rungmiya. Campaign ngarān angi chili Dharti Aaba Janjatiya Gram Utkarsh Abhiyan PM Dachkwa wui IEC Information Education and Communication State Team na vāhāng chitheiya. TA and Hills wui Legal Officers Kenny Khalmei na flagship program chiwui khamataiya ningrin hāngchitheida, hi tribals communities bingwui kharing kharak standards khangkāmi khavai kasāna ji. Program hi matailāk eina sorkarna mida khalei schemes project maram mathāda matheila khaleibingli hāngchithei khavai kasāna. Campus campaign chili mingaolāk kahai Padma Shri Awardee Guru Rabin Mashangva kala VMP Band wui laa kasā James Raimei na special performance miya. Former Miss Manipur Phapha Kachui na State Dachkwa wui star campaigner sāda flagship program chiwui kaphā maram hāngchitheiya. Sorkarna basic amenities shongfa, tara, health, telecommunication, electricity kala housing hikathā hi mikhavai sāda khaleina. Mida khalei facilities chi samphang khavai ithumna claim sāki kajina da kachuina kasatsanga. Dachukwa maram hi khawui kathānabingli hāngchithei khavai phāphā kachuina kasatsanga. ADC Ukhrul CEO David Kashungnaona kahāng, kha kachivana kachichāshiwui Village Action Plan ngarān phalungra. Chiwui athishurda welfare schemes khuikāki kajina. Dachukwa flagship programs hiwui mangā eina social infrastructure, health, education, livelihood hikathā hi makhamashung, mavākashung leida khalei chi Indian sorkarwui 17 line ministries na implement kasā 25 interventions eina chipui khavai kasāna. 17 line department chili Ministry of Rural Development, Ministry of Jal Shakti, Ministry of Power, Ministry of New and Renewable Energy, Ministry of Health and Family Welfare, Ministry of Petroleum and Natural Gas, Ministry of Women and Child Development, Ministry of Education, Ministry of Ayush, Department of Telecom, Ministry of Skill Development and Entrepreneurship, Ministry of Electronics and Information Technology, Ministry of Agricultural and Farmer Welfare, Department of Fisheries and Department Animal Husbandry and Dairying, Ministry of Panchayati Raj, Ministry of Tourism kala Ministry of Tribal Affairs hibing hi zanga. Schemes chi 2024 to 25 wui eina 2028 to 29 kaja zingkum phangāwui lungli Manipur peichaoda khaung 500 apā 16 vāpei khavai sādalei. Angarān angei chili vākazangbingna campaign chiwui ningrinli katomra. Eligible beneficiaries akhalila manothā khavai katomra kaji tuingashit khuingaroka. Lui khavānaobingwui documents shichinwuida loan khuimihai kasāwui vang KCC for Loanees GSC na Tangkhul Huntungnao Somi Awungshili kaphen chi mamayāngaimana kala mamashungmana da Somi Awungshina ngahānkakā leihaira. Hiwui maramli Somi Awungshina kahāng nganāyangsa. Ili Mister Somi Awungshi hoi, shāvāna Letpanai Awungshi, i Tangkhul Huntung Khullenwui einana, Kamjong District li chinga. Aruirui shokda khalei tuishot KCC wui hi, hiwui matangli Tangkhul katongali ina clarification akha sāngai. Date 7 li rally zatlaga SP li i criminal na, i forgery na ya, i thief na kada vāmisangkahai lairik chi, chiwui matangli ina clarification akha sāngai. Khareli ili society akhana loan mira, KCC farmer wui loan, lui khavābingli loan mira, nana kateona photo kathā, or mili pao kha hāngmilu da ili ashina hānghaida ina sākhamina. Chiwui eina ashina hili khuirālaga ashina khuitāhaowa. Kha chiwui eina iva matheiluithura, iva election wui eina ngalāngzāhaowa. Kha paisa chi ashina khuilaga athumli farmer bingli mamithura. Mamithura kaji proof hi hilila mathālāk eina kapida lei, aja date 4 wui 7 ya, 2025 li, 4/7/2025 li, Mister Somi paisa makhuimana, laga loanee bing paisa makhuimana, Kaksas na kakhuina ishina rummira dala hānghaira, laga kharelila Mister Somi hi ava mazangmana, ava ishiwui information wui thāda shikachina ya, mobilization wui vang shikachina. Kala mibingli loan kha khuiranu, Ukhrul district wui mibing, lui khavābingla loan kha samphangranu da facilitate kha sāmilu da sākhamina. Hi proof hi leilaga, aja KCC na, KCC JAC Ukhrul na ili forgery na, thief na, kala criminal na da police li vāmisang chang chi, chi yonhaowa da khui, chiva mamashungmana, ithum JAC la ila mathālāk eina phap tāngaroksa. Ina sāmi kha Kaksas office matheithura, Kaksas wui leader kali leila mathei, ila phākpai phāi, kali kasamphang kha hili hokalaga, hey, KCC wui loan hi nathumna khuiakha kha rummihaolu da i kashap eina da honnai. Kha ashili i masamphangthuda chi pamkahaina. Aja iwui case katonga yangung yangvālaga court nala ili, ai nawui hiya na mayonthura da bail hi mihaina ili, bail bond hi ili, nava bail mihaora da ili bail la mihaira. Kala hi ashinala letter kakapi hili, Mister Somi makhuimana, ava loan kakhuili sanction li mazangmana. Kala lui khavābing, Ukhrulwui farmer bing lui khavābingla athumwui loan chi athumna makhuimana, Kaksas na kakhuina da lairik hi, hi mashā hila lairik hila athumli mikahaina. Hi mikahaiwui thilila athumna chithāda police li a hi khalina, forgery na, kala criminal na da kahāng hi, hi maringphālākmana, ila iwui right lei, human right lei, ila iwui right reserve kajiva inala athumli. Hoi, iva malilaga, iva forgery masālaga, kala iva nathumwui khali mazanglaga, nathumwui shoikhuilaga ina bank li makhuilaga, thākha ili khiwui eina khali phenda, criminal jiakha mi sakthali criminal kahoda. Thākha khiwui eina ili criminal kahoda, chi inala athumli counter charge sāpai. Chi ithum katonga phaptāsa. Kala iya chi khila sāki kaji maningmana, kha JAC nala mathālāk eina phaptāmilu, Tangkhulnao katonganala hi phaptāmilu. I Somi kahoi hi, i social worker sāra da sākahaina. I aruila khikhala hikathā mibingli ngachon khangai ya. Langmeida iwui office nala mili tarā ngachonhaida lei, aruila ngachonsa da kasāna. Kha athumna khuida khalei bank eina kaksā, khuida khalei bank eina society pali charge masāla, ngachonda khaleiva ipali criminal na ana khui jiva chang jiva ya i maringphāmana. Chieina i further hiwui thili athumna newspaper li or any media li ashina ithumna sangkahai chi, ya, yonda sangkahaina, clarification kha sāmilu. Chiwui matanli panglāk eina i hāngngai. China athum masāakha iwui image va shimān sāhaira. Manipur katonga, Ukhrul katonga i hi khalina da ara thāda mi leingaina. Chieina ashi mashānala i mazangmana, kaksā sāna bank na sākasāna, Somi eina farmer va mazangmana jiva chang i clarification kha sāmilu da hāngngai. Ithumna theipai KCC Falls Loanist JAC na Somi Awungshili mamayākhangai kala maringkaphā phongshokda achahon tarik 7 thang peace rally zatlaga Ukhrul SP li complaint thāsangda Somiwui tungli FIR thāsang khavai la action khui khavai kapisang haira. JAC china kahāng athishurda lui khavānaobingwui aming eina loan khui khavai documents chi Somi Awungshina ngashai kakhuina. Kala loan chi Kapongram Asa Kashung Shang Social Upliftment Society, KAKSUS na khuikashokna chi. Lakhavak Somina phongkhami athishurda KCC loan chi Somi Awungshina makhuimana, KAKSUS na kakhuina da society china tharkhami shokhaida lei. Tharkhami chi achahon JAC wui rally mazatranglakha mishok haira da hāng. Loan chi kachāng kathumwui alungli runmihaora da hāngkahaina chi. Kachāng hiwui tarik 4 thang society china IDBI Imphal branch li kapi kasangli hithāda tuimiya kaja, KAKSUS na pending KCC loans due chi kachāng kathumwui alungli mihaora. Manipur tuishotwui eina staff maleithuwa kha KCC loan chi runkhavai hotnā kapai hotnāda lei kala bank li ngasan mamanda KAKSUS authority na KCC loan saikora chi kachāng hiwui tarik 15 thang eina haophokda kachāng kathumwui alungli runhaora da tāhaira kaji chithi chili kapisanga. Bank wui list li kazang farmers bing chi loan recover works li khikha khangasun maleimana kaji KCC loans chi KAKSUS na bank chiwui eina direct kakhuina. Chithāda sāda athumli legal chithi vāda threaten kasā chi ot mashokmara da society china hāngsanga. Chithi chili hithādala hānga, Somi Awungshili KAKSUS authority na information kala facilitator sākhavaiwui vang mang shikachinna. Maram hili ngasunda 2016 Ngaphei tarik 11 thang mishok kahai thāda Somi Awungshi chi loan chiwui direct la indirect beneficiaries maningmana. Loan recover matters li Somi khikha eina mazangmana kaji KAKSUS na kapisanga. Kachāng hiwui tarik 4 thang society china Punjab National Bank Imphal branch lila kapisanga chi. ODS KCC loans repayment chi capital wui 50% kala interest part 20% eina mikāngasak khavai poya. Loan outstanding chi tuishotwui vang eina atam kasāngkha mamikathuwa kaji hānga. Capital amount 50%, interest amount 20% eina mayāmiakha kachāng kathumwui alungli mikāra kaji society china Punjab National Bank Imphal branch li poya. Hāngda khalei chithi khani chi society na kakapi society wui letterhead seal zangda Somina copy mikhamaron samkaphang athishurda kahāngna. Loan chi Somi Awungshina kakhui maningmana da KAKSUS na shokhai sālala Somili phenda lairik mikasang chi mamashungmana da Somina maringkaphā phongshoka. Society na tharkhami shoklala mi akhawui khayā zakshi khangasakli maringphāmana da Somi Awungshina hānga. Maram hili ngasunda Ukhrul Karot na Somi Awungshili interim pre-arrest bail mayāmihaira. Loan kakhui maramli kaphen eina tukhui kapai khaleiwui ningkakharik leida petitioner Somina mikasang maram saikora yanglaga Ukhrul Sessions Judge na interim pre-arrest bail chi grant sāmi kahaina. Maram chi concerned police station na detailed report misang kahaiwui thili yangsangluishitra dalei. Karot na tarik 9 thang mikashok chizi khami copy li yangakha atam chitharan maram chiwui FIR petitioner li serve masārangsai. Karot na tāmi kahai maram hili police station na ngahān khavai kachāng hiwui tarik 18 eina tangda atam mihaira. Imphal Airport Road Keishampat wui eina Malom alungli Imphal West District Administration na eviction drive zathaira. Shokhar pamli semkahai unauthorized structures pheida ngasakhaira. Eviction drive chili Deputy Commissioners Mayanglangpam Rajkumar na thānda Manipur Police, Central Reserve Police Force, CRPF kala Revenue Department wui mibing zanga. JCB excavator singda makeshift dukan, shed, house extension kala illegally constructed structures katei pheida mihaira. Deputy Commissioners Rajkumar na kahāng, operations chi Manipur Public Premise Evictions of Unauthorized Occupants Act 1978 wui azingli sāda khaleina. Kala chi state capital li shongfa khangaziwui kasak khuikathui eina ngasoda ngazilāk kahai Imphal Airport chi access mathāmei ngasak khavai kasāna. Yaruiwui ngaleili mapam phaphā khavai hāngda eviction drive chi zatvāphara kaji hāngmathinhaira. Manipur Tourism na homestay entrepreneurs bingwui capacity buildings phangā thang workshop rungkhami kupsanghaira. Raising and Accelerating MSME Performance RAMP Schemes azingli khuikakā angarān angei chi achahon tarik 7 thang haokaphokna. Workshop chi Directorate of Tourism North AOC Imphal li rungmida local stakeholders bing hospitality sectors li mangā vākhavai katom khami kasāna. Kala state li responsible kasā authentic tourism promote kasāna chi. Workshop chili sharuk kakhuibingli M Birlanda Singh na kasho Manipur Royal Holidays Homestay, Awang Shekmai, New Market, Imphal West li thanvāda chiwui service khamathā kala authentic local experience khami vātheikhui ngasaka. Manipur Royal Holidays Homestay chi Indian Sorkar Ministry of Tourism na Gold category sāda machutmi kahai akhana da hānga. Workshop li kazangbingli Tourism Director Laurempam Bikram certificates mihaira. Director china khamathuili ram yaokharā naobingli khangachā ngashan experience mikhavai kasāli homestay wui kankhana maram hānga. Kala state wui shanglāk kahai heritage khangachā timlon hi promote kasāli tourism stakeholders bingna khamataiya ot ngarut khuiki kaji eina ngasoda tourism mathāsang khangasakli khami shimāli ngahān kathei, sheba sākathei kala service quality khamathā hi darkar sāphalunga kaji hānga. IDPs bingwui documentations li kasak samphangda khalei Manipur sorkarna yangsangmida khalei kaji Home Department na chānpao shokhaira. Internally displaced persons, IDPs bingwui welfare wui vang sorkarna mik zangda lei kaji hāngda kasak leida khalei matailāk eina essential identity kala residence related documents, birth certificate, domicile certificate, caste certificate kala income certificate hikathāli kapan kahap leida khalei chi issuing authorities li officials kaikhana mathāda mayangkasang eina kasak chi henkhamei leikahaina chi. Kasak chi theida Home Department na phaikar khuihaira. IDPs bingli public service mathāda mikhavai sorkarna sāzatda khalei district kachida dedicated nodal officers haimihaira. Officers bing china displaced persons bingwui documentation process yangsangmira kala athumwui kachot kachāng maram hāngkhavai contact ngasāra. District nodal officers chi Ukhrulwui vang office assistant Waryung Kapingli kapangsanghaida lei, ali 9362278900 li contact sāpaira. IDPs issue hiwui vang Home wui Deputy Secretary A Hira Singh na state level nodal officer sāda lei. Ali mobile number 9862715317 li contact sāpaira. Email angom.hira@gmail.com li hānghaira. Displaced hibingwui documentations darkar kasāli officials bingna lukhamashan eina ngasoda mathāda yangsangmi khavai sorkarna kasat haira. Atam mazang ngasakla kapangsang kahai nodal officers bingli service vākhuilu da internally displaced bingli kasat haira. Latluida ajawui khamathaiya paobing. Manipurwui ADCs constitutions wui Sixth Schedule li zangkhavai TNL na demand sāhaira. Chi mamayāakha ADC elections mamayāmara jihaira. Work proposal mikasangli SDO wui recommendations letter ngaso phalungra da Ukhrul DC na chishat haira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho sāsei.